apa ndi pamene timathesera nkhani paja ndiye pakakhala kuti panali mapukuso ayo mawewewe timayitana anthu abwere kunoku tikambirane ziwiri zitatu tione chilungamo chake kuti chilungamo chake ndi chiti. So apa ndi magayizi awa ndi Waison ane mwayi mwaziwa bwinobwino kumapeto. Uyu ndi Chauluka uyu ndi producer atawo ndi Ledo ndoyimba aso amene. So pakati pa panachuka nyimbo ina yake amati osagula mowa ajoke Aumvele FUNGO kana mfumo mzima kwanza Aumvele tinamva nyimbo imeneyo. So pamakambidwa zochuluka awa tinaona anthu akwaziwa utayang'ane awo gogo ngobe bede ngobe imukuiziwa nyimbo ita live gululu nyimbo imene ichayo munaona itangotuluka anajambula video now unazapezera kuti makosa anawo mune musanajambule idu nyimbo nati ukonzekera mukonzekera ndipo jambule nyimbo video awa anabwera nkuyamba sokulongololaso kumazayankhula kuti ife nyimbo ija ndi yathu tudabo kuti munthu atani munthu waijambula. So zinakhala bwanji tiyambire kumene koko mbale wanga. Nyimbo ndinaimba ndineyo nyimbo ndi yaine munakayimbira kuti nakayimbira kwa Chauluka uyu awa ndi producer amene soimba munalipira kapena munangopira basi ina yake yamachuzi basi ina yake jamani ndi producer amene so nde china chitika ndi chani kuti awa apezeke kuti ayambe kukunenani kuti nyimbo yo siyanu mwakajambula video koma siyanu chifukwa choti nyimbo yo inayamba kuchuka ndeno mmene usanajambule video si bachuka inayamba kuchuka utakajambula video iwo amachedwa ndeno ndizangona kuti magayizi aja akuchedwa ndeno nyimbo ikupita ndeno ngapange bwanji kuti lero ndinalimo nde nanguvaya basi kukambira ndi Bakha pande Sam Bakha ndi producer wa video nangu basi anachepa anakunama tenga jambule video kumeneko. Okay wasi uri nyimbo unaimba ndi wewe ndio watu unaimbira mu studio manga okay siku limene ine nimaimba nyimbo imene ijayo iona ulivali nali ndili komwe nko okay nayo yomwe naimba kwa mic ni kumaimba iona ulivali iwe sinoimi kwa mic iwe unangokhala pa ujini waja pa ujini laptop kaja kumapanga kaja. Okay unane pasandama zingati pamene ukuyimba nyimbo imene ijayo anaku pasandama zambiri mbiri ukuziwa iweyo ndama zingati. Okay iwe umesa nafusa daima kaya naufusa uje Waison kuti unalipira umaliza ama friends so zoti unalipira umasona lipire ndrama imene mali ina kulipira koma unalipira abe nango pasodi akangumwina bawa bala akulu anawo yakonda kulezera Aumvele FUNGO uyu ali uko alimo munyimbo mo ataobeya na munango akaligusa kuti bwana Mungu maliza hapo. Okay ineyo monga producer wa nyimbo yo kumaza mene ninaimba nyimbo ndinaimba ndi wewe kapena Ledo naimba ndine iweyo mnaibemu neno sungana kuti naimba ndine uyu akuti munalibe koma atao ndabana ali mara awanango akalibusa atao ndeno. Okay kuzokamba zikachuluka baba tipezeka kuti tikozo mango kangana tilati kupaseni microphone tilati anyamata azida aimbe live muimba yose yamba koyambirira mpaka na kumapeto 1 to 30 abane mwanengalira bo inuso mukaimba fa uyura kuti iwetu munalibe moto munyimbo ati uyo ndamana alimo Ledo kodi Ledo sisana yankhuleko uyankhula koma mafuna atawa ayankhuleko inu anakukalibusani nyimbo munthu uyu ine ndifuna kuimba kuko ndikamuziwa ndauyo wamene ndinaimba naye ndikamuziwa konko koma uyisana kukane iweyo wankana uyu akuti iweyo ulimo munyimbomo ndiye ufotu nali mu studio anakuitana kukalibuso ramwene izi siti mamanana ndiza nyimbo izi tabuyani muzaimbeko ndi anakuitana siyo sauti atitamaliza siyo sauti ndi yake besi analembaso uyu anangokupanga kuti tabwera mbale tazaimbeko tabwera munalemba ndinu mulemba ayi ndizaboza ndafuna kuzambali hano chona lilo li nyimbo naimba ndi producer
Uyu zina lake limapezeka mu nyimbo. Tinango kuchula for the friend jaji. Na yanga yeye wasakazi chula bwanji. Nyimbo kake sana zichwemo. Ngabwa. Jabuno inu mulamuchula uyu ndiye arafusa ari wese munazichule bwanji. Kasa nazichule ndo. Oyi wese ulimo zina. Ai ine nazichule. So na producer mene amuzichula so zina. Ai, so pano du. Oimba bwino. Saindira kutola zichule zina kapena kutani. Ama kuimba basi. Koma Malakamu. Ni mwanga. Ndakwatira sister wake. Ndiko kuti mankonda kwambiri mwanga. Nango pajiramu. Tazike cha baba. Sister wangu wewe utakugusia. Tazike cha baba. Kuti mwana magana wewe ziwo likutani? Likuziwe. Okay. Muziwa baba. Ndava ine mbali oyo wankulako ni mankulako. Aba bali kubanga zonero lilipite mu studio. Tikangoimba live. Inu mukaimbe anthu akakumvere ni mmene maimbira pa wana. Aba kuimba nyimbo ja maimbaso inaso wakatipa. Yeah. Ndaimbaso ina. Zina lake ja. Imene yo ndiyo di nama president ndiya kuwe na ndiyo di amabanga za ufungu ojonjo. Ndino nango amenyera. Inu maimbaso ina yake wakati domene. Nyimbo meli bili muri babiru yanga lero simumvera yani fungo. Maichola yomweja. Baba ndimo ni nyimbo so zambiri kwambiri. Tisangule zambiri. Uzunguli ya mutu. Modisi ndombera fungo weso ndiyako. Waison tatira wise kanyowani kafumu. Amake mwana ii mundi bondera mwana. Mai. Icho. So no muri babiri life etawisa. Lelo simumvera fungo mulembe babiru yangai. Ndalima kazi kutizimu. Baliso ina yake. Ndamenya. Tili chifi wachani pangani tisonge ngati ulibe pangani muchoke bayala taserero. Bayala tase naye. Concept ya moa ijari cha imba ya mafumu. Ndezo wenu banga baba. Tuwene alipite mu studio. Acheza baba mu studio. Tesa kunyonsa. Guy honest. Imba nose mukamenya very full. Ne antu ametu bati eni muzi. Amena kurona baba. Nda amena akajaji oti mwini kwa nyimbo ndi uyu. Ndeti eni mu studio. Waison muntu wankulu mbusa ekaya amene amakhala kupereka chilimbikitso kuno kwathu kumalawi wadabwira chani Dawada zero. Russo, I know you're a